Dear awardees, it is my fervent hope that you continue to excel and show good examples to your classmates and friends and to your own family. Ada usa nga mga bata adunay mga ambisyon ug naglaki ka na sa dakong paglaom pinaagi sa suporta ninyong mga ginikanan. Now, we are reaping the harvest of our hard work and perseverance in the past years. Just so, we will be a step closer to our dreams. This is not the ending, but the start of our unending journey in chasing our dreams. Kining tanan, dili mahimo kung wala ang tabang sa mga importanteng mga tao sa atong kinabuhi.